Governor loi ami idu Itanagar Raj Bhavanot mililonggi. Senor update dibatte ecche toma idu ami iyot tar loi meet ona pore ecche tomare iyen live update je tar loi je alochonan oye sen olode puro bohut dol oye. Te ami expect no guri settoman time dibo de. Te almost 1.5 ghonta amare time de. Te bohut satisfactory amar dol alochona oye. Te siyen tomare mui request gurim poredi, mane hi hoi siyen update peba. Kintu amar je alochonan oye siyen olode amar je amar yuba unot, amar especially amar je gabucchegun tarar RPC cancel ona pore je tara 3 bojor olo tara recruitment ot mane hi hoi opportunity no padon. Te senotte taratte ami idu governor loi ecche, governor-e amare assurance dei chesta guribo hoye. Te senotte amar je jinissani nahi mane ami 2022-ottun duri to amar RPC je cancel oye. Se RPC cancel ona har darai cancel oye. Te senotte bab-bei ma-bon lok tumi babi seyo, RPC cancel oyede olode hoyekko amar MLA samchagiri leader-or darai, jar phole hi oi amar ecche ama youth-tun ecche 3 bojor song ami problem ani face gurir. Ei senottei mui bab-bei ma-bonunore hom, leadership judi thik no thele ami jonman jonmantor ami duk pei thebong. Te hittei duk pei thebong, tumi nije onubhob goror, tumi nije feel goror, ami sob kito odhikarottun ami mane pura bonchito. Kintu ek dagi leader dussani guri guroi ama Chakma jattore bana hoti guribatte sei jinissani agon. Te bohut dol alochona oye, te mui aro hojoli gurim amar General Secretary-ye hi di ekkan hoda hobar age, te hodo. Juju bekkunore, hi hoide, tomare ei live-ot ene ama His Excellency Governor loi je amar boitok oye, siyanor bepare hi hoide toma idu di ekkan hoda parjar guribatte bilinei toma idu ei mui Facebook-er maddhome eja jiye. Jai hok, amar first time iyan amar hi hoide itihasot hejebo amar Changma jadot emon dol alochona, edikke positive response ar no pai. Emon dol suggestion odi amare dol advice o gocche hoyekkani. Even last di amare iyan hi holode, hi hoide tumi dol hi hoide ham guri jo, even hi hoide iye guri jo. I am always with you, hi hoide se dhoronor guri hoda hoji, sette ami bohut expect guri. Emon dol ham obo biline, emon hi hoide ami ekkena sojjo dojjo guri ba ekko din bacche de positive dol result ebo biline ami ei asagan rage tattun. Emon te amare se asagan di senotte, bab-bei ma-bon lok, ami toma idu adame adame ene hi hoide jekke ami outreach program o debong, sokke ami ei detail alochonani hi hoda oye hi sulle sini ami toma idu hi hoide janei dibongi. Eben ami hi hoide amar je page-ot age, siyan ami je memorandum submit gocchi, siyan ami toma idu share guribo. Jatte bab-bei ma-bon lok, tumi bekkun dole dale, hi hoide hub dole santiye hujiye thago. Ami ejir toma idu, tumi hi hoide dole dale jai jukkole guri thego. Ju ju bekkunore. Helle je amar Papum Pare ekkan meeting age. Benne 9tattun dhurinei mui Papum Pare jidukko amar ei agon, Chakma un agon, tarare hujuli gurim je helle mane sat kam pele belai dol hobor suni dakki. Ju ju. Ju ju bhai, ju ju.